87.6 Geto FM. Guku nthi imiekethano, miekethano, imiekethano. Ntiukuuria Junet Mohamed, eni mbi egugweketha? Wananchi ya Kibra wamechagua mjumbe yao kwa ODM. Otiga Raila ambe atwire uria araugire bwa Kibra. Kibra ni nyumbani. Nandi niuntu mbigagua nyumba ya baba ni kubwa injari kukungwa. Our bedroom. Imran, urigua atia utari MP wa bedroom e baba? Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambayo ametupa kama wana Kibra. Korari candidate ukari nontu urasapotagwa ni antu babaingi uu? Mimi nimekuwa ni handshake candidate. Vile vile mimi ndio mtoto wa kwanza wa handshake. Auga uria ODM baugaga twitikie uri na uchungwa ndene. Wanachukua ria. Wanachukua tiri. Aya, nandi Junet twire kia bedroom ya baba kiria gigugweketha. Tulikuwa tumeshangazwa sana na watu ambaye walikuwa wanataka kuhujumu bedroom ya baba. Adume batangatanga baria barairingaga kibara ukauga bwao atia? Sijui mwanaume mwingine anatafuta nini kwa bedroom ya mwanaume mwenzake. Mishi Mboko, bedroom iji ya baba keri yau? Bedroom ya baba ni ya Mama Aida, na anasema kazi ndio imeanza. Yambiria atia? Mwanzo wa ngoma ni lele mama. Lele mama limeanza na Kibra, sasa ngoma yenyewe ni BBI. Gitonga Murugara bwi Tangatanga buriuga atia? Unajua tumetoka bedroom, tulikuwa huko bedroom ya baba, tumetoka huko. Giti gikuura kuri no gintu kingi burauma nakio no. In fact, tumetoka na mattress. Baba huko Kibra, sasa kitanda haina mattress, mattress tumechukua. Ii. And we are telling him one thing, hiyo ni kionjo tu, because 2022. No. Baba, tiga kutheka, twigue uria Junet Mohamed akwenda kairi. Nataka kutuma salamu tu kwa Mheshimiwa Khalwale na Mheshimiwa Didmus Barasa na Mheshimiwa Sudi. Ni atia watuma nkethi kiri antu ba William Ruto? Wameona kitu ambayo wameipata katika Kibra constituency. Khalwale kaburonirue mbi Kibra. Antu a siasa ikuriria na uti gitine utirite ngugi ingi o rimwe. Yes. Wamba utwire ni mbi uthomerete? A doctor of medicine. Ndagitari wonthe, ni ngugi iriku umba kwenda? Nikipenda, nitatibu watu, niwapatie sindano kwa matako. Andi kethirwa niu witite kuthithia kinya ukarege u? Kama sitaki, nitaenda kwa Ruto. Ruto alwala ejite ndeu bumuthithia atia? Tumuingize awe katika team ya Jubilee Kakamega County. Khalwale umenye ngugi ya kiama no itume ukaremwa kwigurira no chai. Kwani mtu kama mimi naweza ingia kwa boma ya Ruto, Ruto akose kunipatia chai? Bwaku riu ntiumba, tiga Ruto atwire uria mantu ja Tangatanga jakari Kibra. Kule Kibra kimeumana. Teka kinya guretere gukothakothia bedroom ya ene. Kibra si bedroom ya mtu. Linturi mbona buri unyanya na Ruto mwaririe. Naibu wa Rais, wacha tuheshimu bedroom za wengine. Mwire kinya bwa bedroom yetu Amiru. Na kama tunaheshimu bedroom za wengine, pia Meru's bedroom iweze kuheshimika. Si ndio? Kiraitukiria kaju Ruto ombe gukwigua. Your Excellency, allow me to support my senator. Kile tunamuomba ni utupatie heshima. Geto FM. Nabui gavana Muthomi Njuki ni mbio bwauga ndeu Tharaka Nithi. Twauga tutigwitikiriria census report nduthire ukarabati kana yabitua. Niuntu bwa ipatu butigwitikaniria na census. Nontu gutwira umunthi kuuma ri twataritwe ringi twongerekete antu 27,000 cionka, census kaina thina. Njuki nandi burenda atia? Ni macuthiririe baria wangitwa kwina misreporting kana mathabu, bamenye thina baria iri, iciokerwe. Murugare karega gucokerwa ni atia bukathithia? We would not hesitate to go to court to seek redress on behalf of the people of Tharaka Nithi County. Antu benu bo Kareke uribera atia? Kwangu ni kupigia watoto ndebe, muendelee kuzaana, na tujaze dunia. Antu ba Tharaka bugwitikiria anene benu beeta kotini. Koti itiumba. Niuntu bwa itiumba. Na twathi kotini, gutirio tukathi guciara antu, na muntu aciara kaana kamwe. Ni atongeria benu bakuuga bucoke no. Atongeria bau bakuuga tucoke kotini ri, bo bongo mutongeria aciare kaana kamwe, kamwe, kamwe. Ni atia anene tene bathithagia bakigia aana babaingi? Munene aegagua ena aka ta 10, lakini ugacuba banene baa betu i muka umwe nwe. Kuri we wa ntuku iji uri aka babaingi. Kingi Muswati egagua ena ekuru aite. Mbi baa betu begua bena aka baingi nibo bena mbeca. Burienda nandi bethirwa bari na bang'ana? Muthomi negue kwanja nwe ngabana negue ena aka mugwanja bakinyia. Profesa Kindiki negue ena bathanthatu na nwe. Ajumbe. Gitonga Murugara egue ena bana nkatha nwe, acokere mwene agure ungi, mwaciare, mwanka twingi tutarwe. Na ni Akristo bakagura aka babaingi atia? Kinya King Solomon ari na aka bakugura 700, na bakwaiga 300. Ugwe nagwe urenda anene benu bagura bang'ana? Ngabana tithukia no 20, cindi tathukie 25. A mujumbe. Nathukie 15, ikucenja njikare akuganira baga nogu. Umbire ka buthukirire anene benu atia? Ibata guciarana nabo, tuticiara bata uciara. Bakeja kuthingatirwa u bauga, tiga mboni uria ukabatha ukuru. Mimi ni MP wa Nakuru Town East. Na mimi niko na ma first ladies. Bonanie kenda antu ba rurijo rwa Toma betikia. Huyu ndio first lady number one. Uu ni umwe. Huyu ni first lady number one pia. Ubetaga bonthe number one. Ama A na B. Alafu C hayuko, lakini nitamleta siku ingine. Si namna hiyo? Ii. Na unajua sisaidiagwi. Mimi mwenyewe niko sawa. Utitethagua ii. Inaitwa packaging, packaging, packaging. Naria ndiuga ukauga kurera ana. Ningwekethwa. Geto FM.